Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar teman-teman semua? Semoga semuanya selalu diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Baik teman-teman, kembali lagi di Al-Fatana TV ya teman-teman, channel yang membahas seputar tips herbal dan juga kesehatan. Baik teman-teman, di video kali ini saya ingin membahas bagaimana cara mengobati batuk berdahak, batuk kering secara alami dengan bahan alami yang bisa didapatkan hanya dari rumah saja atau di dapur. Ke video inti pembahasan, teman-teman silakan subscribe dulu ya, dan jangan lupa nyalakan tanda lonceng agar teman-teman semua bisa mendapatkan notifikasi seputar video terupdate atau terbaru dari kami. Oke teman-teman, langsung saja ya teman-teman. Saya ingin memberitahukan bagaimana cara mengobati batuk berdahak, batuk kering secara alami atau dengan bahan alami. Di sini saya sudah menyiapkan satu bahan, yaitu jahe ya teman-teman. Bagi teman-teman yang belum ada jahe atau di rumah tidak ada jahe, teman-teman bisa mendapatkan di warung atau pasar yang menyediakan bahan-bahan alami seperti jahe ini. Lalu bagaimana cara mengaplikasikannya terhadap batuk berdahak atau batuk kering? Jadi setelah teman-teman menyiapkan bahannya, atau setelah teman-teman sudah menyiapkan bahan jahe seperti ini, teman-teman silahkan kupas terlebih dahulu jahe ini dibersihkan. Setelah jahe ini dibersihkan, dikupas, lalu langkah selanjutnya teman-teman silahkan potong-potong jahe ini dengan potongan kecil-kecil, atau teman-teman bisa juga menggeprek jahe ini ya, digeprek juga bisa, atau dipotong memakai pisau dengan potongan yang kecil-kecil juga bisa. Tapi alangkah baiknya teman-teman potong aja, potong kecil-kecil. Nah, setelah terpotong-potong, teman-teman siapkan air 1 gelas. Air 1 gelas, lalu teman-teman masukkan ke dalam panci atau wadah. Setelah itu teman-teman nyalakan api atau kompornya dan rebus air tersebut hingga mendidih. Nah, setelah mendidih, teman-teman bisa masukkan jahe yang sudah dipotong-potong kecil ataupun digeprek tadi ke dalam wadah atau panci rebusan air yang sudah mendidih tadi. Setelah itu teman-teman biarkan hingga 5-10 menit di atas api atau kompor. Setelah itu teman-teman bisa menambahkan gula merah. Nah, gula merah ini nanti teman-teman bisa menambahkan secukupnya ya, secukupnya saja. Lalu setelah itu, setelah ramuan itu jadi, atau setelah semua bahan dicampurkan dari jahe yang sudah dipotong, terus gula merah tadi yang sudah dicampurkan ke dalam air yang mendidih, setelah itu teman-teman diamkan hingga hangat ya, jadi tidak terlalu dingin dan juga tidak terlalu panas, jadi hangat ya, hangat. Setelah itu teman-teman masukkan ke dalam gelas ataupun wadah atau cangkir dengan catatan ini nanti harus disaring ya teman-teman, harus pakai saringan. Jadi menuangkan ramuan ini tadi yang sudah kita buat, setelah itu dituangkan ke dalam gelas dengan saringan. Nah, setelah itu
teman-teman juga bisa menambahkan madu murni ya teman-teman, madu murni, karena madu itu sangat bermanfaat sekali, sangat banyak khasiatnya. Nah, setelah itu teman-teman bisa meminumnya dengan keadaan hangat atau tidak terlalu panas ataupun tidak terlalu dingin. Nah, itu tadi tips atau cara mengobati batuk berdahak atau batuk kering dengan bahan alami atau dengan bahan jahe. Nah, itu tadi video dari kami. Semoga video ini bermanfaat, dan untuk teman-teman yang sedang mengalami batuk berdahak ataupun batuk kering, saya doakan semoga batuknya segera sembuh dan tidak kambuh lagi. Jika video ini bermanfaat, silahkan teman-teman like, komen, share kepada teman-teman, kerabat, atau saudara yang membutuhkan. Bagi teman-teman yang sudah subscribe channel ini, saya doakan sekali lagi semoga selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang berlimpah ruah. Dari saya, bila banyak kurang dan lebihnya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba, semoga bermanfaat.